I'm into it if you're adamant. Hi, Shabbat Shalom. Yeah, have a doubt. We can build it. Oh, that's so nice. Yeah, the music is so beautiful that it's like on a. Yeah, the feeling that as the congregation that you can participate. Yeah. La, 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 Participate. la, la, Oh, now you got to mute it. Shabbat Shalom. Hazan's going to lead us in Mincha today, page 226. 226. Shabbat Shalom. אשרי יושבי ביתך, וגללו חסנה, אשרי העם שככה לו, אשרי העם שאדוני אלוהיו. רצוני רב יעשה ואת שבתם ישמע ויושם, שומר אדוני את כל אוהביו ואת כל רשעים ישמיד, תהילת אדוני רבה פי, יברך כל בשר שם קודשו לעולם ועד, ואנחנו נברך יה מעתה ועד עולם, הללויה. ובא לציון גואל, ושבי פשע ביעקב נאום אדוני. אתה קורא וקרא זה אל זה ואמר, קדוש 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 אדוני צבאות מלך הארץ כבודו. ברוך כבוד אדוני ממקומו. אדוני אלוהי אברהם יצחק וישראל אבותינו. צדקתך צדק לעולם ותורתך אמת. אדוני הושיע, המלך יעננו ביום קורנו. ויפתחו בך יודעי שמך, כי לא עזבת דורשך אדוני. אדוני חפץ למען צדקו, יגדיל תורה וידיר. If you want to follow along in Vezot HaBracha, page 1202, 1202 in the Chumash, Deuteronomy chapter 33. Vezot HaBracha, Asher Berach Moshe Ish Elohim B'nei Israel B'vnei Moto Bayom Hahar Adonai Mesinai Ba V'zarach Meseir Lamoch Ofim Ma'ar Parang V'tamrivot Kodesh Mimino Eish Dat Lamoch Av Chovev Amim Kol Kedusha B'yadecha V'hem Tekula Raglecha V'yisabin Devortecha Torah Tzivalanu Moshe Morashaha Kilat Yaakov Vayhi B'shur Melech B'tasev Rashi Ankim Yachad Shivtei Yisrael Yichi Yirvom V'ayam Ruvain V'ayamot Vayhi Motov Mispa'ar V'zot Lihuda V'yom Mahar Shema Adonai Kol Yehuda V'alamot V'yenu Yadav Rav Laho V'azer Mitarav Tihiyek Ulevi Amahar Timecha V'recha L'Ish Chasidecha Asher Nisei Tova Masaha Drivemo Ameri Viva'ak
האומר להביא למות לא ראיתיו, ואת אחיו לא הכיר, ופניו לא ידע, כי שמרו אמרתך, בריתך ינצרוך, יאמר משפטך ליעקב ותורתך לישראל, ישימו כתורה באפיך, וכליל על מזבחך, ברך אדוני חילו, ופועל ידיו תרצק, מחץ פותניים קמיו, ומשנאיו מין כמון, לבית בנימין אמר, ידיד אדוני ישכון לבטח עליו, חופף עליו כל היום, ובין כתפיו שכן, וליוסף אמר, מברכת אדוני ארצו, ממגד שמיים מטל, מתהום רבצת תחת, וממגד תהום תבואת שמש, ומגד גרש ירח חיים, מראש הרי קדם, וממגד גבעות הלחם, וממגד ארץ מלאה, ורצון שוק נישא, ותבואתה לראש יוסף, וכקוד נזיר אחאב, בחור שרו הדר לו, וקרני רעים קרניו בהם, עמים ינגח יקדף עשי ארץ, והם רבות אפרים, והם אלפי מנשה. I invite you to rise as you're able, page 233, Chatzi Kaddish. יתקדש שמי רבה, תלמד דברי חירותי, וימליך מלכותי, בחייכון ובמכון, ובחייך בית ישראל, בגלל בזמן קריב, ואמרו אמן, יהי שמי רבה מברך, עלם ועמיה, יפרח וישתבח, ויתפאר ויתרום ויתנשא, ויתהדר ויתעלה ויתהלל, שמי לקודשה בריחו, אלא מן כל ברכתה ושירתה, תשחתה ונחמתה דמירן בעלמה, ואמרו אמן. Take a few moments for private prayer, 234 to 239. We add the paragraph for Sukkot on 237. Turn back to page 234b for the repetition of the Amidah. ברוך אתה, אדוני, Shemo. אלוהינו ואלוהי אבותינו, אלוהי אברהם, אלוהי יצחק, אלוהי יעקב, אלוהי שרה, אלוהי רבקה, אלוהי רחל ואלוהי לאה, האל הגדול הגיבור והנורא, אל עליון, גומר חסדים טובים וקונה הכל, וזוכר חסדי אבות, ומביא גואל לפני בניהם, למען שמו באהבה. מלך חוזר פוקד ומושיע ומגן, ברוך אתה אדוני, Shemo. מגן אברהם ופוקד שרה. אמן. אתה גיבור לעולם אדוני, מחיי מתים אתה רב להושיע, הוריד אתה, מכלכל חיים בחסד, מחיי מתים ברחמים רבים, סומך נופלים ורופא חולים ומתיר אסורים, ומקיים אמונתו לשני עפר.
מי כמוך בעל גבורות ומי דומה לך, מלך ממיתים חיה ומצמיח ישועה, ונאמן אתה לחיות מתים, ברוך אתה אדוני, Shemo. מחיי המתים. Amen. 235. Nikadish Kabbalam, Kishem Shmagashim, Otorish Miram, Kazuria Kavakaraza, Alzavia, מקדש את שמך בעולם, כשם שמקדישים אותו בשמי מרום, ככתוב היד נביאך, וקרא זה אל זה ואמר. Kadosh, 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 and Nights Wolf, Makaras Kavato. קדוש, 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 אדוני צבאות, מלך כל הארץ כבודו, ומתם ברוך יאמרו. Baruch Avanai Mikama. ברוך כבוד אדוני ממקומו, ובדברי קודשך כתוב לאמור. Yimlo Chanel Elam Haksin, the Razor, hallelujah. ימלוך אדוני לעולם, אלוהי ציון לדור ודור הללויה, לדור ודור נגיד קולך, ולנצח נצחים קדושתך נקדיש, בשבחך אלוהינו, מפינו לא ימוש עולם ועד, כמלך גדול וקדוש אתה, ברוך אתה אדוני. האל הקדוש. Amen. You may be seated, 236. אתה אחד ושמך אחד, ומקיימך ישראל, ומקיימך ישראל, כל אחד בארץ, תפארת גדולה, ועטרת ישועה, יום מנוחה וקדושה לעמך נתת, יום מנוחה וקדושה לעמך נתת, אברהם יגל, יצחק ירני, יעקב ובניו ינוחו בו, יעקב ובניו ינוחו בו, מנוחת אהבה ונדבה, מנוחת אמת ואמונה, מנוחת שלום, שלום ושלווה והשקט ובטח, מנוחה שלמה, שאתה רוצה בה, יכירו בניך וידעו, כי מאיתך היא מנוחתם, והמנוחתם יקדישו את שמך. אלוהינו ואלוהי אבותינו, רצה במנוחתנו, קדשנו במצוותיך ותן חלקנו בתורתך, סבנו מטובך ושמחנו בישועתך, ותהל ליבנו לעבדך באמת, והנחילנו אדוני אלוהינו באהבה וברצון שבת קודשך, וינוחו בה ישראל וקדשי שמך, ברוך אתה אדוני מקדש השבת. רצה אדוני אלוהינו בימך ישראל בפילתם, והשבת עבודה לדביר ביתך, ותפילתם באהבה תקבל ברצון, ותהי לרצון תמיד עבודת ישראל עמך. אלוהינו ואלוהי אבותינו, יעלה ויבוא ויגיע, יראה וירצה וישמע, ויפקה ויזכר זיכרוננו פיקדוננו, וזיכרון אבותינו, וזיכרון משיח בן דוד עבדך, וזיכרון ירושלים עיר קודשך, וזיכרון כל עמך בית ישראל לפניך, לפלטה לטובה, לחן חסר רחמים, לחיים ושלום, ביום חג הסוכות הזה. זוכרנו אדוני אלוהינו בו לטובה, ופוקדנו בו לברכה, והושיענו בו לחיים. ודבר ישועה ורחמים חוץ וחוננו, ורחם עלינו, והושיענו כי אליך עינינו, כי מלך חנון ורחום אתה, ותחזינה עינינו,
בשובך לציון ברחמים, ברוך אתה אדוני, המחזיר שכינתו לציון, מודים אנחנו לך, שאתה עברנו. הטוב, כי לא חל רחמך, במרחם כי לא תמו חסדיך, מעולם קיווינו לך. כולם יתברך ויתרומם שמך מכנו תמיד לעולם ועד. בכל החיים יודו חסדיך, יעללו את שמך באמת. ישועתנו בעזרתנו סלע. ברוך אתה אדוני, הטוב שמך עבדך נאה להודות. אמן. שלום רב ישראל עמך, ועל כל יושבי תבל תשים לעולם. שלום רב ישראל עמך, ועל כל יושבי תבל תשים לעולם. כי אתה הוא מלך אדון לכל השלום, וטוב בעיניך לברך את עמך ישראל. בכל עת ובכל שעה בשלומך. ברוך אתה אדוני, המברך את עמו ישראל בשלום. Amen. 247. יתקרא ויתקרא שמי רבה. אמן. ברמה דברה חירותי והמנפחותי, בחייכון ומכון ובחייך בית ישראל, בעגלה ובזמן קריב אמרו אמן. יהי שמי רבה מברך, לעולם והמכריע, יתברך. יתברך וישתבח, יתפאר ויתרומם ויתנשא, ויתהדר ויתעלה ויתעלה, שמי קודשה בריחו. לילה מן כל ברכתה ושירתה, תושבתה ונחמתה, דמירה בעמה, ואמרו אמן. תתקבל צלנות ונבטות, לכל ישראל, קודם עווני ושמיא, ואמרו אמן. יהי שלום רב מן שמיא, בחיים עלינו ועל כל ישראל, ואמרו אמן. עושה שלום במרומיו, הוא יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל, ואמרו אמן. Please rise 248. עלינו לשבח לאדון הכל, לתת גדולה ליוצר בראשית, שלא עשנו כלויי הארצות, ולא שמנו כמשפחות האדמה, שלא שם חלקנו כהם, וגורלנו ככל המונם. ואנחנו קוראים ומשתחווים ומודים לפני מלך מלכי המלכים, הקדוש ברוך הוא. שם שמיים ויוסד ארץ משה ביקר. וכל בני מסע יקראו בשמך להפנות אליך על חורישי הארץ. ככתוב בתורתך, אדוני ימלוך לעולם ועד, ונאמר, והיה אדוני למלך על כל הארץ. ביום ההוא יהיה אדוני אחד, ושמו אחד. Mourner's Kaddish, page 249. Yitkadal v'yitkadash shemei rabak, v'yama divra kiruteg, v'yamich machuteg, v'chayechon v'yamechon, uv'chayei techol beit Yisrael, b'agala uv'izman kari v'imru amen. Yehei shmei rabba mevarach, le'olam lamei amek. Yitbarach v'yishtabach, yipa'ar v'yitramam v'yitnasek,
V'yitzhadar, v'yitzaleh, v'yitzalak, shemei dekudusha, b'richu. Le'ela min kol b'chata v'shiratak, chush b'chata v'nechamatak, damiran v'yama v'imru, amen. Yehei shlama rabba min shemaya, v'chaim aleinu v'al kol Yisrael v'imru, amen. Oseh shalom meramak, huya aseh shalom, aleinu v'al kol Yisrael v'imru, amen. Shukach to Rabbi Schweber and to Chazan Shamash. Everybody, please have a seat. We just have a few moments before Ma'ariv. It is customary to read Kohelet, Ecclesiastes, during Sukkot, and I thought we would take a look at one passage which has to do with a really interesting paradox, basically the idea that human beings are curious, so we want to understand, if you will, the meaning of life, if you will, specifically, what does it mean for us to be finite? What happens after we're on this earth? We ask all of these questions, but we never really get the answers. So I'm going to actually read the way that it's written in the book. And everybody who has, please take a look on page 61. So we'll read it, and then I have a question that I'll throw out, and whoever wishes can share opinions about the question. So chapter 3 starts with a part of Ecclesiastes, Kohelet, that is, I think, most frequently quoted, and certainly it was put to music. So a season is set for everything. There is a time for everything under the heavens. Rabbi Schweber said, "Are you going to sing it?" And I said, no, but maybe afterwards, Chazan Shamash can lead us. We'll be able to play guitar and recreate the birds to everything, turn, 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 etc. So a time for this and a time for that. Then take a look down at number 10, verse 10, 4 lines from the bottom of the page. So Kohelet says, "I've observed the business that God gave man to be concerned with. He brings everything to pass precisely at his time. Et hakol asa yafeh be'ito." But what else? Gam et ha'olam natan belibam. So God puts eternity in their minds, in their hearts, but asher lo yimtza ha'adam et ha'ma'aseh asher asah Elohim. But without our guessing from first to last everything which God brings to pass. So the idea is we have the curiosity to ask the questions, but we never get the answers. Why is life finite? What happens after we leave this earth, etc. So my question, and you can take a moment, and I'm curious to know your thoughts. Are we better off assuming that we can never get the answer, at least not in this world? Are we better off having the curiosity, or are we better off just not even thinking about our mortality, questions about the cosmos, what happens to a human being, do we live on, do we not live on, all those questions? Would we be better off if we just thought about, how are the Mets going to do, and how are our stocks, and how are our kids, and not ask these larger questions, which I think most of us ask. Most of us wonder, really, what is the essence of life? What happens to a human being? So anybody want to share a thought? Are we better off not wondering? Or is it good to wonder, even if we'll never, at least in this world, know the answers? Shori. Yes. Sure. Right. Right. Can I just want to? So no, I will. So Shari shared that it's good to be curious, but it can be frustrating not to have the answers. And shares that a week since the passing of her mom, she's been wondering who is she with, and questions about her and her circumstance right now, and not to know is actually very frustrating. Any thoughts about
sort of innate human curiosity coupled with the reality of never knowing, not having the questions answered. Yeah, Layli. Uh-huh. Sure. So Layli was saying that the finitude, just knowing that it doesn't go on forever, gives a kind of context of meaning and purpose to the lives that we live. Any other thoughts about our curiosity? Go ahead. Right. Yeah. Sure. Right. Right. Yeah. Wonderful. So curiosity can lead to awareness of things that we didn't have awareness of before. So the curiosity, I'm going to, just use a word. It's sort of the engine that drives human growth is curiosity. I'll just two thoughts that come to my mind. I mean, any adult that has read Dr. Seuss to a child, one of the themes in Dr. Seuss is the kind of salvation that comes from curiosity. The things you can think. It's the idea that, imagination, curiosity, I mean, this is just part of what moves us forward, even if there are things that we'll never know. And we're going to sing for a few moments before Mariv. But I also want to ask us to think about the character of the first woman, who is the one, Batera ha'isha kitov ha'etz l'ma'achal, v'nechmad ha'etz la'askil. So it is good not just to eat, but to contemplate. That in a way, she introduces curiosity into the world. And in some ways, she's given a very bad review for that. But you can also look, if you look at the Torah as etiology, which is a description of why things are the way they are, we can thank the first woman for human curiosity. So that is just part of the legacy that we do want to eat, we do want to touch, we do want to know. And so even if it's painful at times, that's just part of who we are. And hopefully we continue to learn more, even though knowledge can be painful. It can also be challenging and it can be comforting. So thank you all for sharing. And Chazan, do we have just time for maybe a Shabbat song, and then we can move into Ma'ariv and Havdalah, and we'll conclude Shabbat in a few moments. So thinking about the sublime and some of these mystical, magical things that Rabbi Schweber was talking about, I'm looking at Shalom Aleichem and that idea that we welcome angels into our home on Erev Shabbat. And there's so many beautiful, sweet ways of thinking of Midrashim, of how these angels are helping to bring peace into the home. And so let's sing together on page 309. 309. Page 309, a really beautiful melody that we can use for our Kiddush in the future. Nice. Shalom Aleichem, Malachei Asharet, Malachei Elyon, Mi Melech, Malachei Hamlachim, HaKadosh Baruch Hu.
Shalom Aleichem, Malachei Asharet, Malachei Elyon, Melech Malachei Hamlachim, HaKadosh Baruch Hu. Shoachem Shalom, Malachei HaShalom, Malachei Elyon, Melech Malachei Hamlachim, HaKadosh Baruch Hu. Baruchuni Shalom, Malachei Shalom, Malachei Elyon, Melech Malachei Hamlachim, HaKadosh Baruch Hu. Baruchuni Shalom, Malachei Shalom, Malachei Elyon, Melech Malachei Hamlachim, HaKadosh Baruch Hu. Tzidchem Shalom, Malachei Shalom, Malachei Elyon, Melech Malachei Hamlachim, HaKadosh Baruch Hu. Yalla la la, yalla la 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 la, yalla la la, Tzidchem Shalom, Malachei Shalom, Malachei Elyon, Melech Malachei Hamlachim, HaKadosh Baruch Hu. So there's so much that joins us on Shabbat. We believe that these angels join us, and also that there is an additional neshama, kind of added soul, a soul plus one, that joins us for Shabbat. At the end of Shabbat, we say goodbye to all of these sort of, additional forces that are with us. One of the reasons why we smell the besamim is to give us that kind of inner strength to be able to go on by ourselves without the additional neshama, the soul, the angels that are with us with Shabbat, over the course of Shabbat. So we're going to prepare to say goodbye to Shabbat. The good news is that it's still Chag, it's still holiday, so we'll still have a lot of Kedusha with us. So everybody please stand. We turn to page 281. Okay, for the beginning of Ma'arif of Aravit, 281. והוא רחום יכפר עוון ולא ישחית, והרבה להשיב אפו ולא יאיר כל נחמתו. אדוני הושיע המלך יעננו ביום קוראנו. ברכו את אדוני המבורך. ברוך אדוני המבורך לעולם ועד. Please be seated. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם. כל אלוהים מפני חושך וחושך מפני אור. אל חי וקיים תמיד ימלוך עלינו לעולם ועד. ברוך אתה אדוני המעריב ערבים. אהבת עולם בית ישראל עמך אהבת תורה ומצוות חוקים ומשפטים. באהבתך אל תסיר ממנו לעולמים. ברוך אתה אדוני אוהב עמו ישראל. שמע ישראל אדוני אלוהינו אדוני ואהבת את אדוני אלוהיך בכל לבבך ובכל נפשך ובכל מאודיך. והיו הדברים האלה אשר אנוכי מצווך היום על לבביך, ושיננתם לבניך ודיברת בם, בשבתך בביתך, ובלכתך בדרך ובשוכבך ובקומך, וקשרתם לאות על ידיך, והיו לטוטפות בין עיניך, וכתבתם על מזוזות ביתך ובשעריך. והיה. למען יבוא ימיכם וימי בניכם על האדמה שלנו.
אני אדוני אלוהיכם אשר הוצאתי אתכם מארץ מצרים. אדוני אלוהיכם אמת, ואמונה כזאת וקיים עלינו כי הוא אדוני אלוהינו. Bottom of 283. ומלכותו ברצון קיבלו עליהם, משה ובני ישראל לכהנו שירה בשמחה רבה, ואמרו כולם, מי כמוך באלים אדוני, מי כמוך נעזר בקודש נורא תהילות, אוסף למלכותך ראו בניך בוקע ים לפני משה, זה אלי ענו ויאמרו, אדוני ימלוך, ונאמר כי פדה אדוני את יעקב, וגאלו מיד חזק ממנו, ברוך אתה אדוני, גאל ישראל, השכיבנו אדוני אלוהינו לשלום. ויסר מעלינו אויב דבר וחרב ורע ויגון. ושמור צאתנו ובואנו לחיים ולשלום מעתה ועד עולם, ברוך אתה אדוני, שומר עמו ישראל לעד. Everybody please rise, 285. יתגדל ויתקדש שמי רבה, בעלמא דברה קריתי וימליך מחוזי בחייכון ובימכון ובחיי כל בית ישראל. בעגלה בזמן קריב ואמרו אמן. יהי שמי רבה מבורך לעולם ולעולמי יום היה. יפרח וישתבח ויתפאר בשמו מנסה, ויתהדר ויתהלל ויתהלל שמי קודשה בריחו לעילא מכל ברכתה ושירתה, תושבחתה ונחמתה, דמירן בעלמא. V'imruhu, Amen. The Amidah begins on 286, concludes on 291. We add the paragraph for the end of Shabbat as well as Ya'aleh v'Yavo for Chag HaSukkot.
עושה שלום במרומיו, הוא יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל, ואמרו Amen. We turn to page 294. יקדל ויתקדש מרבה, ועמד דברה כי תצא וימליך מחותי בחייכון ובמכון ובחייתך בית ישראל, בעגלה בזמן קריב ויאמרו אמן. וישמר רבה מבורך לעולם ולעולמי עלמיה, יתברך וישתבח ויתפאר ושמו ויתעשה, ויתהדר ויתהלל ויתהלל שמי קודשה בריחו, לעילה מכל ברכתה ושירתה תושבחתה ונחמתה, תמירן בעלמה ואמרו אמן. תתקבל צלותון ובלטון דכל ישראל, קודם אבהון דבישמיה ואמרו אמן. יש למה רבה מן שמיה וחיים, עלינו ועל כל ישראל ואמרו אמן. עושה שלום במרומיו, הוא יעשה שלום, עלינו ועל כל ישראל ואמרו אמן. 297. עלינו לשבח לאדון הכל, לתת גדולה ליוצר בראשית, שלא עשינו כגויי הארצות, ולא שמנו כמשפחות האדמה, שלא שם חלקנו כהם, רעינו ככל המונם, ואנחנו קוראים ומשתחווים ומודים לפני מלך מלכי המלכים הקדוש, שהוא נוטה שמיים ויוסד ארץ ומושב יקרו בשמיים ממעל שכינת הזו. ויקם לכל אמותיך ותמלוך עליהם מהרה לעולמים. ונאמר והיה אדוני למלך על כל הארץ, ביום ההוא יהיה אדוני אחד, ושמו Everybody, please be seated. We are coming to the conclusion of reciting the psalm, page 80, the Psalm of Teshuvah, asking for God's protection in God's sukkah. David Adonai ori v'yishimi mira. Achat she'elti mi'et Adonai tavakesh. כי אביבי מי יעזבוני, ואדוני יאספני, הורני אדוני דרכך. ולו האמנתי לראות בטוב אדוני בעץ חיים. קווה אל אדוני חזק ויאמץ ליבך, וקווה אל אדוני. Mourner's Kaddish. יתגדל ויתקדש שמי רבה, בעלמא דברה קידותי וימליך מלכותי, בחייכון וביומכון ובחיי תכל בית ישראל, בעגלה ובזמן קריב ואמרו אמן. יהי שמי רבה מבורך לעולם ולעולמי עלמיה, יתברך וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתנשא, ויתהדר ויתעלה ויתהלל שמי דקודשה בריחו, לעילה מן כל ברכתה ושירתה, תושבחתה ונחמתה, תאמירן בעלמה ואמרו אמן. יהי שלמה רבה מן שמיה וחיים, עלינו ועל כל ישראל ואמרו אמן. עושה שלום במרומיו, הוא יעשה שלום, עלינו ועל כל ישראל ואמרו Amen. Amen. Now we're going to join for Havdalah. I just want to invite everybody. You could just like to come join us. We can make like a semicircle right here and say farewell to Shabbat appropriately. We have our drummer. And we need a cup holder. Yeah, I don't want to hold the cup. Anyone? Cup holder? Dennis?
You want to hold the cup? Come. David's got the cup holder. Unless you want to take the drums for your grandfather. He'll be really sad though. He might not give it up. You could be a cinnamon holder. Okay, lights. No, Lily's going to be the cinnamon holder. Okay, perfect. Should I do the hine? Yeah. Okay. Okay. הנה ישועתי, אפתח ולא אפחד, כי עוזי וזמרתיה, אדוני ויהי לי ישועה. ושאפתם מים בששון, ממעייני הישועה, לאדוני הישועה. על עמך בחצרך סלע, אדוני צבאות עמנו, משכב לנו אלוהי יעקב סלע. אדוני צבאות אשרי אדם בוטח בה, אדוני הושיע. המלך יעננו ביום קורנו, ליהודים הייתה אורה, ושמחה וששון מכך. ליהודים הייתה אורה, ושמחה וששון מכך, כן תהיה לנו כוס ישועות אשא, ובשם אדוני אקרא, סברי חבריי. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, בורא פרי הגפן. Start passing them around. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, בורא מיני ושמים. לה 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 La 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 la. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam, borei meorei ha'esh. La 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 la. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam, hamavdil ben kodesh lechol, ben or lechoshech, ben Yisrael amim, ben yom hashvi, ששת ימי המעשה. ברוך אתה אדוני המבדיל בין קודש לחול. לי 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 לי
La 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 la. La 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 la. המבדיל בין קודש לחול, חטאותינו ימחול. זרענו וכספנו ירבה ירבה כחול, וככוכבים בלילה. זרענו וכספנו ירבה ירבה כחול, וככוכבים בלילה. יום פניי יצא תומר, אקרא לאל עלי גומר. אמר שומר אתה בוקר וגם לילה. המבדיל בין קודש לחול, חטאותינו ימחול חול. זרענו וכספנו ירבה ירבה כחול, וככוכבים בלילה. זרענו וכספנו ירבה ירבה כחול, וככוכבים בלילה. שבוע טוב, שבוע טוב. We can link it. שבוע טוב, שבוע טוב, שבוע טוב, שבוע טוב, שבוע טוב, שבוע טוב. אליהו הנביא, אליהו התשבי, אליהו, אליהו, אליהו הגלעדי. במהרה בימינו יבוא אלינו, עם משיח בן דוד, עם משיח בן דוד. אל אליהו, בזכות אליהו, הנביא הבנה. אליהו, אליהו, בזכות אליהו, הנביא הבנה. כה ירתום ריחונה בשם יבוא, לא שכב ליבו, גם נורא השינה. אל אליהו, אל אליהו, בזכות אליהו, הנביא הבנה. אל אליהו, אל אליהו, בזכות אליהו, הנביא הבנה. המלאך הגואל לפני לשואל, אנא האל אל אברהם הקרנה. אל אליהו, אל אליהו, בזכות אליהו, הנביא הבנה. אל אליהו, אל אליהו, בזכות אליהו, הנביא הבנה. Shavua Tov, Moadim Simcha. Tomorrow morning, 9 o'clock for Hoshana Rabbah. Come for pumped for a nice service. And then tomorrow evening, 6 o'clock, Er Shmini Atzeret. Have a great night, everybody. Bring your willows. Willows are coming. Okay. We ordered some? Oh, that's amazing. Thank you to Brent and Caesar and Glenda and Madeline.